amigos, ¿cómo están? Estamos aquí desde el Entros Arena, desde Wichita, Kansas, donde vamos a llevarlos a la experiencia que es las Monster Truck, las trocas monstruo. Es un evento donde hay mucha adrenalina, donde hay mucha diversión y claro está, donde hay mucho buen tiempo. Sus amigos, espero que todos los amigos de suscriptores que están en el canal por todo Centro, Sudamérica, México, España, Portugal, Centro y Sudamérica, disfruten de este show que les vamos a llevar este día, amigos. No dejen de suscribirse al canal, dale like, porque queremos traerles los mejores eventos. Y esta noche, amigos, no es la excepción. Desde el Entros Arena de Wichita, Kansas, vamos a mirar el Monster Truck. Espero que se diviertan.
amigos, espero que hayan disfrutado de este show de Monster Truck desde Wichita, Kansas, aquí en el canal de su servidor y amigo Tavo Núñez. Espero que lo hayan divertido y hayan gritado tanto como yo, y hasta un mano en la garganta. Monster Truck desde Wichita, Kansas, espero que lo hayan disfrutado. Creo que sí. Hasta luego.